Sige lang, okey lang yan Shadow. Ay, bibili pala ako CD. Si Balgar, lalaro ba 'to si Balgar? Oo, mas sync natin, no, nakaka-Katsuki. Hanggang sa habo, ngayon sa Fury, grabe humahakot. Kitang-kita ang sabik sa mga dati manlalaro. Hindi basehan edad sa pagkamamaw ka mo. Marami man nabago, marami ring nagbago. Ugali mo't lugar, Pero ka na dyan niya, be. ito lang ang laro na ating binabalikan. Yung iba'y dito natuto makipagbarubalan. Di bawal umiyak at mahina ang loob. Ay, nako, Beng. Ay, nako. Wait. Laro ng di ka makawawa. Dito nagtagas at ayang kung gaano katatag. Dito sa kamigas na sa Pinas, mga player dito ay malalakas. Kahit ano pa Pwede na pala. aming kakayanin, bawal dito iyak. Ah, di nasagot daw May. Well, di daw nasagot si Madam May. Sakto, re-replace ko na muna sa kay Shadow, ha? Madam, ikaw sa taas, ako sa baba. 876. Ikaw yung 345. Oh. Tapos ako second image. Ikaw lagi sa command. Okay, ako na lang command. Ako naman nagsasabi. Alalahanin natin ang nakaraan. Kelvic. Taon ka nung iyotong inumpisahan. Titira ng baon para lang may panlaro. Minsan di ka pumapasok para lang makalaro. Sama mga tropa nagkakati. Sige, ako naman sa command. Bibili ng card para sa extra dami. Shoutout sa inyo ha. Putahin na nyo. Nanonood pa kayo sa stream kong walang kwenta ha. Okay. Alive ka ba? Wala kayo sa buhay nyo. Ano? Si Elise. Hindi ka naman nakatagos eh. Shoutout sa inyo. Putahin na nyo. Huwag na kayo manood. Ayop kayo. Ako, marami manonood dyan. Tara, SB tayo. Sino extra EPS dyan? Kaya baka may nakatry EPS, pairam naman muna kami isa. Habang wala pa si Jasper. Dalawa lang EPS ko pa. Baka may try lang. Pumasok na sila ng L. Ah, sige. Phoenix. Tara, tayo. Kaya ni Aaron yan, call. Pasok R, pasok R, pasok R. Gago ng CD. Yawa. Sige, sige. Dito na lang sa araw. R. Kahit image lang, ano, padamay lang. R lang ha, ready kayo ha, ready. Ready lang sa Phoenix. Yun. Ayun na, 1 up. Isa pa, 3. Compress, 2. 1. Image tayo. Taki na, nagbago na naman yung skill tree na ito. Pamid tayo, pamid. Ready ha, ready Phoenix ha. Phoenix na ata to. Pamid na ata. Phoenix, ready, skating, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, ubos, nice one. Mid portal lang, ready, compress tayo. Chag, Ready ha, ready, MH tayo, ready. MH, 3, 2, 1, tara, pael tayo. Pael. Ito na, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up,
Five up. Ubus pa. 3, 2, 1, pel na. Pel na. Push na tayo, pel. Push na pel, ha. Pyro to, pyro. L. Mahaba. Compress lang. 3, 2, 1, tara, push. Push. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Go. Push. Wala nga, patay na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Kakon, gribay. 1 up. 2 up. 3 up. Ay na akin. Pasok lang L. Kailangan ko. Pasok lang ha, pasok lang, nasa portal pa, marami pa. 1 up. 2 up. Okay, ubos. Nag-aalli sila, pa. Ubos lang. Wala akong kausap. Takin ako lang magsasalita. Pasok daw. Nice one. Pasok L. Marami pa sa gitna daw. Ay, Beng, bail lang ako. Tangin na, lintin. L lang. Ito na, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Exo muna, 1 up, 2 up. Phoenix, pwede na, portal ha. Good. Likod portal, ready. 3, 2, 1, tara, push. 1 up, 2 up, 3 up. Pushing to go. Ang Kaya hirap pa, ah. ubus pa. Pasok lang L. Pasok lang daw. Ali. Pasok lang po. Bilangan nyo sarili nyo, 8 seconds lang yan. Dami pa oh, sobrang dami pa. Sobrang dami pa. Hello? Ano, kapatay ka? 8, 7, Repeat. Makra. 5, 4, 3, pumapasok pa, 2, 1, laban na, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, laban pa, 1 up, 2 up, 3 up, sige, ubus pa, yung 14, oh, nakakatira sa ito. Ubus pa, aldi lang, Doy. Mali lang rin. Mali lang. Pasok. One party. Sige, ubus. 7, 6, 5, 4, 3, Exo yan, exo. 2. Exo daw, galing LPG. Hindi ko 1 pa. up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, Mga patay. 7 up. Ayan na, may image na kayo. Tara. Balik tayo portal. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Portal. Puso ka yan, puso sa likod. Sige lang, tapos ka pa. Likod pa daw. Pasok lang L. Alli lang. Gago, nag-aanli yan na par. Okay, hanggang may palit kayo. Ina nyo. Hindi tayo mag-anlian. Tara, anlian. Ubus pa, ate lang. Pasok lang. Bukol kami dito. Sige, anli mo mo. Sige. Naudlot ha. Nakatapak pa ulit, Mitch Beng. Chill lang, Doy, chill lang. Doy, ito na Doy. Ito na, ready. MH, 3, 2, 1. Tara, bas tayo, 8, 7, bas lang. 5, 4, 3, Wala ka pa, Jasper. 2, 1. Pwede na, push na natin. 1 up, 2 up. Wala nang 1 yun, oh. 2 up, 3 up. Likod portal. Push, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ubus pa. Pasok lang L. May extra pa. Exo Zingko pa. Likod pa daw. Putang, hindi mga Okay, pwes. mas lamang tayo dyan.
Bogs, naubusan ng image ha. Sige lang. Laban lang. Laban lang. Laban lang sa L. Pasok lang, Doy. Oo, pasok lang. Parang pinata ka na. Batik. Laban, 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 laban. Okay, laban lang. Nice one. Yan pa, marami pa. Top channel, di ka na naman nagpapat. Ay, teka, DC ka na naman. Sige mo, lagi walang biya ito ah. Alvin. Jai, hindi naman pareso dyan. Oh, tumapak na ng mid. Ready, ready, dali. Pasok, pasok, pasok L. Dali, pasok L, pasok L, pasok L, pasok L. L, pasok L, pasok L, pasok L. Ready. Wait lang, wala pang MH. Ready. 3, 2, 1, MH. Push na, push, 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 push. Push na mid, push na mid, push na mid. Classic na yan. One up, 2 up. Ito nyo. Nauna na naman kayo. 3 up. Likod pa. Likod pa. May ano pa. Synchro. Okay, umus pa. Umus pa po. Pasok lang mid. Pasok lang mid. Pasok lang mid na matay. Kita mo ko kaya Aran. Compress, compress, compress. Meron ako na naman kaya Aran ah. Taribigin ako kaya Aran. Ayan na, ready ready, ready. Walang lulusob ng portal ya, walang lulusob. Kung ano tayo. Diyan lang, diyan lang, diyan lang, diyan lang. Hayaan nyo lang. Ready likod ha, ready likod, ready likod. Ready likod. Ready lang, ready lang, ready lang, ready lang, ready lang. 3, 2, 1, tara, pasok, pasok, pasok. Nasa left sila, dali. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Ubos, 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 ubos. Di puta, madam kat. Ay, madam ano. Channel. Hindi galing right. Oh, Next right. daw. Right, right, right. Ayun na, 1 up, 2 up. Tangin na lang, operator pa. Putang bakit to. 8, 7, 6, 5. Kukuha ulit tayo tempo ha. Wait lang ha. Walang lulusog. 4. Atras, atras. Kalas. 2. 1. Yung Goku. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Ubos. Nice one. Busina, busina, busina. Clean up, clean up, clean up. Clean up pa, clean up pa, clean up pa. Marami pa, marami pa. Panalo pa yan. Oh, para ano lang. Spot lang, spot, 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 spot. Takbo spot, takbo, takbo, takbo dito. Dito na mag-bobs, dito na mag-bobs. Ready ah, ready, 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 ready. Pabiya? Wait lang yan, mag-isa lang ako eh. Sige ya. Damage tayo. Laban na, 3, 2, 1. Skating yan. Skating muna, EXO. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Pumasok pa tayo. Ready, Pyro. Ayan na, Pyro. Lumabas. 1 up, 2 up. Wala bang party si Donald? Kunin ko yan kung party ang problema. Kaya pa, kaya pa. Pasok lang mid, pasok lang mid, pasok lang mid. Wala ka palang repeat siya. Where are you, Madam Janelle? Ayun na. Ang mga ano yun? Oh, naiba ang istorya. Tayo naman portal. Ready. Ready lang ha. 3, 2. Walang lalabas siya. Walang lalabas. Wala silang image ka. Wala silang image ka. 3,
Wala. 2. 1, tara, pasok na, tara, labas. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Ubus pa. Ano nga sa spot? Dami nakatuldok sa spot. Yaran, makakuyaran. Atras, spot tayo. Ito na, exo, putang ina mo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Okay, kahit naglalakad kayo, pwede. 4 up, 5 up, skating, ready. 3, 2, 1, harap na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pasok lang mid. Marami pa portal ha. Kakapasok lang. Ligod pa, takusa. Nice one. Busi mo doy. Doy, kumapres ka dito. Portal. Sayang. This is a party ko. Ay, sabay na naman. Ready ayan na, Phoenix, ready. 3, 2, 1, tara push tayo. Push. 1 up, 2 up, 3 up, Kung 4 ano, up, sagot. 5 up. Utang ina, walang papatay ah. Takin na, naman tayo. Pasok lang mid. May DC po sa party ko. Ako sa'yo, galing left. Depende, galing daw left. Tapos na. 5, 4, 3, 2, 1. Emish Kabeng. Yung Goku. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ay, hindi ko inab. Okay, ubus pa. Galing yung iyala. Hindi na mamatay na. Laban pa. Pasok lang mid. Mid lang, portal lang. Oy. Manipis ang pyro sa spot ah. Sige lang. Ayan po. Pedes. Ano DC si Kuya Aaron? Tang epes. Epes pa naman. Tangina. Hindi, anlian naman eh. Sige, laban. Ako sa'yo. Tapos na yan. 1 up, 2 up. Ganda ng pat, sige. Gaanli pa, doy. Gaanli lang. Anli rice yan. Sige. Pasok ka lang. Ready. Lalabas na to. Three, 2, 1, tara, pasok tayo, kaliwa, push. Likod pa, bisakol, likod. Hindi ka mag-MH ka, doy. Wala. Kaka-miss ko lang yan, sorry. Ready pumapasok pa yan, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na tayo. 3, 2, 1, tara, push tayo, push. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ubusin nyo. Ito Dex sa'yo, galing right. Pasok lang mid. Ina mo, lalang diskarte yan to, dito na lang talaga. Inspire. Ako, doy, patay ka. Exo skating yan. Sige lang.
Zinko galing left. Pasok lang, pasok lang, pasok lang. Sobrang dami natin dito. Pasok lang, pasok lang, pasok lang. Ubusin nyo yan, ubusin nyo yan. Ayaw nyo ubusin. Bilangan nyo sarili. Tara, Gia. Labas tayo, labas tayo, labas tayo, labas tayo. Tapak mid ulit. Lee, tapak lang, tapak lang, tapak lang, tapak lang. Labas, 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 labas. Tapak lang, tapak lang. Tapak lang ha, tapak lang. 5 seconds. In 5, 4, 3, 2, 1, pasok. 8, Ako na mag-drop ya. 8, Ako na mag-drop. 5, 4, 3, 2, 1. Laban na agang. 1 up, 2 up, 3 up. Fire. Laban, laban, laban. Push. Laban pa, laban pa, laban pa. Ang dami pa natin dito ba? Nice one. Yaron, pahanap ako inspire. Sa right box ako. Sa may yellow car po, yellow car. Ako sa left ha, left road. Left road daw, takusa, ready. Portal lang tayo, portal lang. Papasok pa yan. Bisa call skating ha. Pagkakasing sa left. Uy, Nagubos ko yung yung war, son. yung war, yeah. Pinapatay na tayo dyan, oh. Okay, ubus pa, ubus pa, ubus pa. Sobrang dami, oh. Sige, Kuya Aaron. Sige, Yan, sige, nasa sige. portal ya, portal ya. Ba't ang gagawa nyo dyan? Nandyan pala yung exo. Tangin na. Okay ah. Mid lang, mid lang, mid lang, mid lang, mid lang. Tango sa likod. Okay. Pasok kayo mid, tapos punta kayo dito. Port ano, sa may... Spot, spot, spot. Spot die. Spot die. Ayan, ready ah. Damage kabig. Oo, meron. Ready ah, ready, ready, ready. Wala tayo pa, hindi tayo papasok. Ano na, ulo. Ito na, ready ah, ready. Ready lang, ready lang. Hindi pumapasok ang mga putang ina. Putang ina mo. Ay pa nakat. Doy. Yan pa, yan pa, yan pa, yan pa. One up. Lumabas na, lumabas na, lumabas na. Pagkain na to. Nice one. Nice one. Ubusin nyo, ubusin nyo. Saan lang pala eh. Sige. Ayun no. Pasok lang mid, pasok lang mid. Ako na mag-drop ya. Ako na mag-drop. Ayun, mag-drop. Kumati ka dito to eh. May miss na ako. Pasok lang, pasok lang, pasok lang. Pasok lang, pasok lang, pasok lang, pasok lang. Rabbit doy. Thank you. Gagaling right ha, Zinko. 5, galing raw right, ready. MH kayo dito doy, MH kayo dito doy. Tara, pa-right muna tayo. Ambulansya. Ready ha, ito muna. Ready. One up. Ready ha. Okay, diretso nyo, diretso nyo. Dito lang, police station lang. Yoy, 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 yoy. Police lang, police lang, police lang. Macro lang, macro lang, macro lang. Check in MH tayo. Ready. Ayun na, si Uza. 2, 1, MH, tara, push. Push, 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 push. Ito, oh. Exo, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Wala sila. Palip, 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 palip. Ito na, angat. Ito, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ubus pa, ubus pa, ubus pa, ubus pa, ubus pa. 1 up. Gulo na, tangke na. Yaros, ang tututok ka. Good na, good na. O, compress tayo, dali. Spatulet, spatulet. Papasok ulit sila namin.
spot. Ako yun. Paribi ako kay Aaron. Bago, hindi na yung Mitch Ayala. Mitch, what madam? Ready ha, ready. Ready likod ha. 4, 3, 2, 1. Hitable na doy. Wait lang, kaya huwag nyo pasukin. Ready. Ayan na, papasok na ha, ready ha. Ito nga, macro nga, atras na dito. Skating. Parite tayo, parite. Link ko na si right ha. Sige lang, kaya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 3, 2 up. Balik tayo pa, mid. Exo na sa grass. Mid. Ayan na, lumabas na yung skating na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Okay, ubus pa. Takot pa, sabay nyo na. Aray ko, exo pa, ang dami pa, sobra. Skating. Pasok din naman tayo, dali. Sorry, gold yun ha. Ang tagal ni Jasmine. Ano ang patay? Pasok din naman tayo, pasok. Punta ka agad dito. May inspire kay Aaron. Ayun na, lumusog na. Oy, lumusog na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Laban pa. Dahil pa sana. Ang dami po. Tangin na nyo, ayaw nyo kasi tigil. Ayaw ko tinitigilan ng puta. Ayan na, pumwesto na sa atin ha. Gabi ako doy. Wala. Wala ka ano. Damage doon. Inspire kay Aaron. Inspire. Hindi ako makabira ng tuloy. Pasok lang mid ha, pasok lang mid. Ito muna, papatay muna yung mga nasa likod. Ayun na, pumasok na. 1 up, 2 up, 3 up. Pedes na sila. Uy, unahan nyo. Bakit na mas gusto nila dito sa likod, walang safety? Mga bobo. Exo pa yan, skating ha. Sige lang, pasok lang mid. Ito na, portal na. Kabila ko kay Joy. Kabila ko. Thank you. Gago na gang. Pasok lang mid, ito na tayo. Nandito na tayo sa may spot natin. Ang ino, yun. Ay gago, mali. Ready likod nyo ha, ready likod nyo. Pasok lang mid. Ready ha, ready. Huwag na kayo tumambay dun, Ayan na, lumabas na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ayan na, naging na lang yan. Lubos. Nice, matubos. Nagaling ko pala. Ihan to, sa likod oh. Pasok lang mid ha, Sino wala sa atin? Ako. DC ako. Kami na DC. Naglalaglag kasi. 7, 6, 5, 4. Ayun na, laban na. 2, 1. Pwede na gang. 1 up, 2 up, 3 up. Prese doy, nandito po yun. Ito, yung Goku. Likod Exo doy ha. Doy Exo. Oh, Likod. dito, likod Exo. Ready. Pyro muna tayo, portal. Sige, laban lang. Sino? Uy, uminom ka. Atras! Spot ulit, dali! Ito na, tangusa oh. 1 up, 2 up, 3 up. Uy, naglalakad kayo. Pyro, likod nyo. 1 up, 2 up, 3 up. Laban. Ubusin Pedes nyo na yung lumabas ng Pedes. Lagi yung dami sa Pedes ha. Pedes pala tayo. Yung war. Oo. Ispat na. Dalihan nyo. Di ka alalahanin natin ang nakaraan. Anong taon ka nung iyot umiisahan?
Yaran ka dito right side. Saan ka na, Doy? Ready likod ha. EXO lang yan. Para ka Yaran. Doy, Bati saan ka pili Yaran. Doy? Saan ka? Dito ka Yaran. Skating. Image isa. Ready, yan na. 3. 2, 1, tara, push nga tayo. Push. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Wala na yung nagkakansel. Mahirap. Balik na yung spot. May namatay sa atin, Doy. Namatay sa party, wala. Pumasok ulit ha, ready. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wait lang ha, wala pa ha. Wait lang ha, Ready, Ang ina, dapat ka ni 14 doon, Hive. Ando ka sa sulok. Magic ka mo. Pumusog. Mahiwaga. Issue ka tol ha. Tago, Ready, kaya ready. panoorin mo live kung gano'ng kalayo si boss din. Inaabot gago. Hindi, nandito siya. 3, 2, 1, tara, abante. Sarap nun Doy ah. Spot lang ulit. Okay, artiyan tayo, artiyan. Sarap nun. Tamang pistol lang ah. Ito yung galing na. Exo, kaliwa nyo. 1 up, 2 up. Napulit lang, kapal na mukha. Ayaw nyo mag-ikot Ayun ng na, camera eh. pyro. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Kinuha. Tuwa. Isa ko. Sino yung 7-7 to? Wala pa rin si Josper oh. Wait lang po, tapak mid. Pasensya na sa iniram kong epis oh. Pasok. Palit tayo ha, ready. 3, 2, 1, tara push tayo, left. Alian na naman to, pinanginan to. Mukhang lamang naman tayo sa Anlian eh. Apat kami MP na sa taas oh. Hanggang 7 Look. nga yan. Oh, Hagdan, Doy, galing hagdan, hindi nyo nakita yun. Doy, ang layo nyo na, Doy. Pasok lang left, papasok ulit sila. Bas tayo, bas. Takya, nag-bobo. Ito ko, macro ko, hello. Gago ka. Grass ta to. Takusa. Wait tayo, 3. Wait lang, makapal. 2. Nakabot ako ng DOD. Ko dyan. 1, tara, push tayo pa mid. Mid. Coljon, rereso ka Coljon. Push mid. Revive na ako ha. Push mid, pyro. Pasok na lang ako mid. Pyro exo yan. Walang tao. Nandito ata. Wala Yan. Lumabas. Lumabas? O, dyan lang. kabila ko, Koljoy. Thank you. Okay. Baka nasa baba. Ito na, kaliwa nyo. 1 up. Ito na, skating Doy. Ito pa, laban pa, exo. Tara, Ito na laban. image mo, Doy. Likod pyro. Pyro lang, likod. 1 up, 2 up, 3 up. Tapak mid. Tapak lang. Putang ina mo. Tapak lang ha, wala mo nang anli ha. Ready. Tapak lang. Pasok. Pasok to, yan. Pumasok. 1.
Pakaliwa tayo doy. Ito, macro. Oh. Tara. Ayun o, palip. Push, left. Dire-diretso. Dire-diretso. Hanggang exo. Kanan. Ito. Paubos na to ha. Paubos na lahat to. Bagal nyo. Tang ina mo. Boom. Nabol na lang nila exo doon. Ano na ugal yan. Bas. Ito, macro. Okay na mo, diba? Ready, emis tayo. 5, 4, 3, 2, 1, emis. Sarap pa mid. Mid. Push. Skating kayo daan ha. Baka kasi dumadaan. Baka. Yan na, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Putang ina mo, oh. Talubungan, talo. Aray ko, patay ako. Zinko hagdan ha, yeah. Galing ni Casey, putak na ako lagi ang ano. 5 daw, hagdan ha, ready ha. Pasok mid na matay. Spot tayo, tara. Spot, dali. 7. Sorry na. 5, 4, 3, 2, 1, Papolis na. Zinko. ready. Pyro tayo, ito na, lulusob na to ha. Uy, ba't kayo matras? Sabati tayo. Three, 2, 1, tara, push na. May bawas na oh. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 3 up. Pa. Pata ko naman. Galing talaga ni Kuya Jai. Hindi nag-revive. Dalihan nyo. Pasok nyo, dali. Mag-emish tayo. May-emish ka, madam. Gagawin daw ko. 3, 2, 1. Marami daw emish. Paubos mo na niya. 3, 2, 1. Tara, pa rin na tayo. Tara, right. Push JT ba to? Push JT ko ba tong XR1? Nice one. Yeah. Tahimik yata si Boss JT ah. Kaya nga eh. Baka bawal magingay sa kanila. Wala kang Taas issue. yan, sa taas. Sa taas daw. Sabihin ano. Hagdan. Abulin yan. Sige. Wala. Kaya ako Emmet. Putang inang yan. Gumamit na ng teknik ang putang ina. Pasok na. Konti na lang yan eh. Konti na lang. Oh, pasok right na matay. Tara, palit tayo. Baba. Exo pa. Nasaan? Nandiyan sa inyo? Ayan o. Eka, EXO. Nice one. Oh, palit na tayo. Tara na. Portal na right. Ito pa, 5. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Dali. EXO pa. Walang mag-drop ha. Walang mag-drop. Ready. Wala tayong kalaban. Nasa likod. 3, 2, 1, tara. Diba, pagin. Yan o. Manap. Tagang. Putang ina. Yun na unahan doon. Tara, pabid tayo. Pakawa naman si Kuya Super Betlog, inabot. Ikaw pinuha. Pinakisuba. Gago, wala pa rin si Josper. Tapak mid. Baka traffic. Baka daw, Bulacan kasi. May nakasing flood control yan eh. Di man lang din naman nababala to. Pasok. Ready ha. Baka skating na. Yan na, skating. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Unahan nyo. Tangin na patay pa rin yun. Utang ng buhay to. Pasok mid. Wala na ako. Wala akong empty pads. Wala akong empty pads ya.
Papasok ng mid ha, papasok ng mid. Thank you. Ilang bilang nila? 38. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na! 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Laban pa! Kagulo-gulo! Sige! Hindi ka mamatay ah. Hindi nga makapatay po. Hindi nga ma. Exo pa yan, Exo. Exo pa! Kaliwa! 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 Wala! Nice one! Pagang! Nakapatay ka na? Di pa rin, par. Putang ina. Ayop. Laki na buhay. Buti na busy. 8, 7, 6, 5. Tapos na ito mga to ah. 4, 3. Pwede na! 1 up! 2 up! Dang. DOD up ka lang kasi. Likod nyo pa! BL Pasok po. pa ulit tata. Oo. Oh, nasa right na. Pwede, okay na. Dali. Miss tayo. 3, 2, 1, MS. Tara, right. Go. Perbitodoy. Thank you. Gusto mo blue image? Ayoko nun. Bakit tayo? PTC. Ayun nga, tumutuldok. Di niya naman pinapansin, oh. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Uy, 5 sarap up. ng sabay ni Gia. Subos. Nice one. Balik tayo. Tangin ang buhay talaga to. Ayoko na. Pumasok ng right ha, oy! Pumasok ng right! 7, 6, 5, 4, 3. Yung Goku ha, 2, 1. Pwede na gang. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ubus. Patay nga na naman nga ni. Papasok pa ng right. Papasok pa. Bas lang. Putang ina mo. Pwede na pala ako. Bisa call spot ka. Pwede na lahat. Yeah. Putang na cancel dun. Napatan na nga kita eh. Yun, makapalay din isa. Yan, dalawa. Ito pa ako si Goku doon yun. Ang dami kong skin na bintaw doon. Pasok lang. Exo pa. Pyro pa. Yeah. Zing ko yan, likod. Singgo pa. Yeah. Exo pa. Pasok lang right, pasok lang. Wait lang, parang kumusta tayo? Wala nang papasok. Labas tayo, labas. Tapak R. R. Tapak lang. Sabay-sabay. Dali. Sabay. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 5. Emis ako. 3. Takinang bibilis naman na itong gumalaw.
sila? Galing no, galing nyo. Tama na. Wala na kalaban. Basta. Papasok ulit ha. 8. Exo yan, exo. Exo daw, likod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. In 3, 2, 1. Pwede na pyro ha. Low image mo, Doy. Low image mo. 1 up, 2 up, 3 up. Naka-image. Ayan na, nag-image na. Laban na, pyro. Gusto nyo. Gusto kayo. Basta tayo. Tayo, tapakar lang. Isa pa, ulit pa. Tapak, 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Nice one. 8, 7. Ano may image ka? 3, 2, 1. Nice. Atras tayo doy. 3, 2, 1, balik na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ubus pa. Nice one. Ubus pa. Meron pa nakatundok. Dito sa diputa. Atras na. Wala na dyan. Pasok pa ulit sila. Dali. Atras. Likod yan, likod. Exo. Ito daw. 1 up, 2 up, 3 up. Ready. Yan na, pyro. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tangin na, ubus pa, gago. Ubus gang. Pasok lang, Malugulong Doy. ni Jeric mo. Pasok lang, doy. Sakit mo sa tenga. 7, Inanakagalaw ko kay Jeric. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, pyro. Tara, push. 1 up, 2 up, 3 up. Uy, sa pula ko dun. Layo. Sa likod oh. Pasok lang. Sinuntok ako sa mukha. Tuntok ka? O, Doy. Ano ko, atagos ng monitor. Pasok lang. Pasok pa sila oh. Ayun na. Yan o. Bang! Sabi na nyo, patay tayo. Bus mo Ken! Sabi na, kapal ng mukha ni Ken ah. Matik. Di sumusuko doy. Yung oras na yan, papaalala ko ha. Exo doy. Ano pa exo? Yung oras beng ah. Bing oras, Doy. Doy, oras, Doy, ah. Nice one. Doy, oras, Doy. Kita mo? Doy, yung oras, Doy. Ayun na, Doy. Yan ka na, yan na! Bumanat ka na! Ayun, no? Papang. Nice one. Alam ko yan. Nice. Ubusin niyo pa. Ito yung laki. Effectus pa. Karma. Exo pa, exo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na! Wala pa. Swap. 3. Wait lang ha, 2, 1. Tara, spot tayo. Spot. 8, 7. Babalik tayo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push. Lahat na yan. Ano na yan? Beatable na yan. 1 up, 2 up, 3 up. Paunahan na lang. Nice one. Palakpakan nyo yung sarili. Dali.
Exo pa, exo pa, exo pa. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, exo. Atras ulit, atras, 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 atras. Dito lang, oh, dito lang, oh, dito lang, oh. Nice one. Exo, magagaling likod. Exo, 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 exo. galing ka likod, galing ka likod. Pwede na. Exo, kaliwa, 1 up. Aray ko, putang ina mo. Deserve. Tama lang yun. Ito, fire pa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Gago na yun. Tanga. Marami pa sa likod ha. Sa likod, yeah. Ubus pa, ubus. Gago ng Grace. Exo, pumasok R. Masok pa ulit. Exo, exo. Pa-exo to eh, 1 up. Atras, atras, atras na, atras na. Oh, portal na tayo. Ito, makro lang, makro lang, makro lang. Hindi na papasok ang mga unggoy. Gala na, dali. Makro po, pabitaw po MH, ready, 3, 2, 1, MH, baba tayo. Baba, baba, sa baba, sa baba, sa baba. Baka mag-DGH na naman ng mga putakin ng turn. Pa-6 ha, pa-6. Hindi ka naka-SC, Kaliwa. boss. Kaliwa, kaliwa, kaliwa! Ito, uy! Ano yung kaliwa? Alam niyo yung katuwa? Wag, huwag niyo na pulin yan. Pabiyak doy. Nabol pala yung takusa. Thank you. 6, 6, 6. Kita sa 6. Second MH, ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, MH, rangat. Okay, nakumaliwa. Parait ulit. Nandun na sa baba. Ready, balik tayo ha. Balik tayo. Balik. Oh, G lumo. star. Banat lat. Ito na, Galing Pyro. siya, galing siya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Hindi naman. 30% GH ah. Kaya pa GH din ah. Hindi na natin yun eh. Tapak mid. Na-deny yan? Ay, hindi. Last blow pa yun. Pasok. Tapak mid, pasok mid. Nice one. Ayun na. Ayun na si Boss Daisy. JBL. MH tayo, ready. 3, 2, 1. Nice one. Tara. Dapat walang hinga ah. Nasa ka ba? Tagal mo eh. Kanan kaliwa lang yan, Doy. Kanan kaliwa. 1 up, 2 up, 3 up. Resures. Reso lang patay ha. Saan wala akong nakakuha doon? Banat ka, GH, Doy. Banat GH. Dali. Banat. Ano, lahat ba naman ang kasama mo? Tigre pumatay eh. Banat po. Reso lang. Mahuli ka lang inahak mo, wala kang makuha talaga eh. Banat. Okay, banat. Banat sa'yo, tagal natin. Banat pa. Mayanin ako ni Resu, manat lang. Banat pa. Oh, macro. Macro po. Hindi pabiyak doy. Thank you. Ito lang, Doy. Ito lang, macro lang. Ano, may gana ako ah. Ready. Pareso nga, X01, Doy. Ready, MH tayo. Ready. Hindi pa pumapasok. Q. Galing kaliwa. Tara. Ready ha, ready. Ayun na. Abante kayo Yes, abante X, dito. Ay, Remage tayo, pati ka, Remage. Ay, pabiyak doy. Thank you. Ready ha, ready. Ako nga, ay, ang nagpapalong tao. Pero ko nga, parang iba yung... Ayan na. Wala ka abante ha. Kasi normal ka. Walang uyaan ha. At least kakaiba. Walang uyaan ha. Hindi alam na kapag... Tangay na kasi. Oh, na.
3, 2, 1, angat tayo, angat tayo, angat. One up, 2 up, 3 up, 4 up. Yawa. Yawa, boy. Ano ba? Laban pa. Ako, Aaron, kaliwa mo. Laban pa. Eh, sorry, ang cool. Ayan, lumimbo ako. Panyanel. L. Pasok L. Punta kayo dito, apat sa ready. Pemit na lang, Nakapasok pemit na lang. Dito sila sa L. Opo. Tayo ready. 3, 2, 1. Push portal, tara, push. 1 up. 2 up, 3 up, 4 up. Likod na, nasa likod. Diretso pa. Laban pa. 3, 2, 1. Tara, basta tayo. Basta. Wala sa baba. Ready, PMX ako. PMX, 3, 2, 1. MX tayo. Tara, baba tayo. Baba. Walang titira. Aray ko. EXO na yan eh. 6 minutes na. Walang titira. Kaliwa. Sorry na. Kaliwa lang. Makro lang. Yes. BA. Sorry na. Ito na yan to. Ready pababa na, ready. Sige, pag tumawid pa, konti pa. Sige, pag tumawid ha, uy, ready kayo dito, Tuy. Pati konti, ready. Nanap pa si Jok. Ready lang ha, ready lang. Chill lang. Chill lang. Wala silang kalaban dito, gang. Sige, dyan lang tayo. Match. Chill, boss. Dito kayo lang. Dali. Amish tayo. Ready lang. Ito na, pababa na ha, ready. Salubong. Ay, wala. Salubong ha. Sasalubong tayo ha. Ready ha, 3, 2, 1, cut na. Tara na, laban na. 1 up, 2 up. Ako alay. 4 up, 5 up, 6 up. Likod pa yan, likod. Kaya pa. Laban pa. Ang ina nyo. Push kayo left Pwede portal. kayo, ah. Dali. Push kayo left portal. Left. Pasok left. Dali. Sa mid-pyro yan. Pumasok mid. Left. Ay, nako. Dalihan nyo po. Left. Baka nabuhay dyan, Kang. Compress. MH tayo. Aaron. Ready, 3, 2, 1, MH. Sarap, baba. Flashing dito yan. Pagbaba kanan. Wait natin si Kuya Jun. Wait lang. Mahaba tayo, Nong. Nong. Wait lang. Aray ko, pinasok nyo. Kaya wag lang. Okay na. Sige lang, slide lang. Ready, 3, 2, 1, tara, push. Pati lang pusa. Push. Kahit sa dito mo, maraming kalaban. Walang mag-revive. Reso lang po. Aray ko na, reso ko. Tagong dyan sa ano. 3 minutes bang ha? 3 minutes bang. Sige lang. Sa left. Ay, wala natin eh. Compress. Dali, ito. Ay, wala. Yung Makro secret tayo. yan. Diba? Makro tayo, kapila. Dali. Abante. Oh, wag na. Tama na. Matiti-ODF kayo. So, 9-5 yan. Takusa. Wala. Nice one. Makro lang. Delicious! Ayan na. Ready ah. Walang abante. Nandiyan kayo, Doy. Ba't nandiyan kayo? Nandiyan na exo. Ready sila yan. Sige lang. Ready ah, ready. Wait lang. Ready. Wait lang.
Wait lang. Wala. Hayaan mo sila. 3, 2, 1. Saka push. Oh, balik na. Alam mo nga ito, Kolsigi. Ito, patangin na tayo mag-espinate. Pag Macro nag-nakakaya. po. Gago, hindi ko nakita kung saan pumasok. Sa portal, Beng. Macro. Tapos sa pe. Voltage yun eh. Ready lang. Nandun na sa exit. Damage. Pyro na. Ayun na, Pyro ha, ayan na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Bago, lang. Igo. Mabay ako. Push na. Medyo na ako mag-revive. Reso lang, wait lang. Ganito mo ako. Tala, re-reso lang kita, hindi. Pasok ng mid ah. Pareso nga yung mga super betlog, si X01, Satray. Ang Panamerix, nag-swordsman. Okay mo. Na-miss, Beng. Ready. Ayun na, Pyro ha. Pyro. 3, 2, 1, tara, push. Mahaba. Ganyan. Okay na yun mo. Diretso pa. Push pa, ready. 3, 2, 1, baba na. Hanap na kalaban, kahit sino dyan pula. Sige, magkalat kayo. Nice, G. Primo. Ina mo. Ang ilan to ay mamatay? Ano yun, tira. Patay sa atin to. Hindi mo papatay-patay yan? Ilan ako na makakapatay niyan? Kinangin mo? Naka 200 points to. Pick up the monster. 23 death. Paldo. Sabi pick upin yung medal. May medal daw to sabi pick upin yan. Sa gitna. Sa tutuban. Direkto. Beng, mamaya ka na call siguro ng kulay, Beng. Pag pa-start na yung registration, may mga naka-live na tagos eh. Sige. Nakakasabay yung kalaban eh.